Gen i nhw reswm I ddiolch i'r holl alluog mae'n rhaid. Be newch chi de? Croeso beth bynnag da chi yma dydach. A diolch I chi am ddod i'r Oedfa. A diolch a croeso unrhyw un sydd wedi ymuno hefo ni ar yr darllediad byw y bore yma. Testyn heddiw yma fydd Ddiolchgarwch, a da ni am gael Oedfa chydig bach yn wahanol. Bydda ni'n ystyried y gwyl y cynheuad fel pobl sy'n byw yn y brif ddinas, da chi'n gwybod? A sy'n siopan y siopa mawr yma. Ac yn atgoffa'n gilydd, be di pwysigrwydd gwyl Ddiolchgarwch I ni bob amser, nad yda ni yn byw mewn cyd-destun amaethyddol. Lle gwell I ddechrau na yn Genesis, penod 1. Os newch chi ddarllen yr adnodau yma hefo fi, swn i'n ddiolchgar. Yr adnodau cyntaf di'r rhain a'r adnod olaf ond 1. Darllenwch efo fi. Ar y dechrau cyntaf, dyma Duw yn creu y bydysawd a'r ddaear. Roedd y ddaear yn anhrefn gwag ac roedd hi'n hollol dywyll dros y dŵr dwfn. Ond roedd ysbryd Duw yn hofran dros wyneb y dŵr. A dwedodd Duw, dwi eisiau golau, a daeth golau I fod. Roedd Duw yn gweld bod hyn yn dda, a dyma Duw yn gwahanu'r golau oddi wrth y tywyllwch. Rhoddodd Duw yr enw dydd i'r golau, a'r enw nos i'r tywyllwch. Ac roedd nos a dydd ar y diwrnod cyntaf. Edrychodd Duw ar bopeth roedd wedi wneud, a gweld fod y cwbl yn dda iawn. Duw y criwr yn camu nôl a dweud, dwi'n hoffi hwn. Dwi'n hoffi'r hyn dwi wedi greu. Ac yn dweud, mae hwn yn dda. Felly mae'r cread yn wrthrych I fod Duw yn creu, a bod Duw yn caru y cread. Dewch I ni gydweddio. Arglwydd diolch I ti am fore dydd Sul arall ac am gyfla I dy gamol di gyda'n gilydd. Da ni'n gofyn am nerth ac arweiniad drwy yn ysbryd glân I feddwl amdana ti am yfyrio ar dy fawredd ac I roi gogoniant I ti yn ystod y munudau hyn. Wrth I ni gofio y cynheuaf, wrth I ni feddwl am ddiolchgarwch ac wrth I ni feddwl am y ffaith syfrdanol dy fod ti'n griwr sydd wedi creu creadigaeth a chreaduriaid ac wedi rhoi bodolaeth I bob dim. Arwain ni yn ystod y munudau hyn I lawenhau yno ti, yn dy fawredd di derfyn ac yn y ffaith dy fod ti yn creu. Wyt ti'n creu ni ar dy lun ac ar dy ddelw di dy hun, ac fi yfynwn y byddi di'n gwneud ni yn greadigol hefyd, yn y mawl ac yn y tystiolaeth i'r ffydd Gristnogol ac i'r arglwydd Iesu. Chlyw yn gweddi dros yn gilydd, a chlyw yn gweddi dros yr rhai sydd yn methu a bod gyda ni heddiw am amrywiol resyma. Gyfynwn hyn yn enw Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Fel o'n I dweud, da ni'n byw mewn dinas yn fama. Ac un o'r pethau sydd wedi digwydd yn ystod y blwyddyn a hanner dwytha di bod rhythm bywyd wedi cael I daro oddi ar I uchel. Rhythm cymdeithas, rhythm eglwys, rhythm bywyd a gwaith, rhythm personol ni yn hunan. A mae'n bwysig cael rhythm mewn bywyd. Mae gen Geraint Jarman yn un o'i albums diweddara gan, dwi'n clywed fod ti wedi colli dy rhythm. Mae'n canu am rywun fel mae Geraint Jarman, ond mae'n awgrymu bod y person hwnnw unai wedi colli blas neu trefn ar fywyd. A mae Duw yn rhoi rhythm I ni. Mae'n rhoi rhythm wythnos I ni. Yn dweud, mae yna un diwrnod, da chi fod I roi o'r neilltu I ymlacio ac I ail-chartio ac I faddoli fi ar y seithfed dydd. Ac yn y byd naturiol mae yna rhythma, o'n i'n edrych ar y lleiad neithiwr yn gynnar. Mae'r lleiad yn dod yn ei dro, ym mis y lloer, mae'r haul yn codi yn y bore, mae y tymhorau yn dod yn ei tro. Gwanwyn, haf, hydref, gaeaf. Ac yn hynny mae yna rhythm
i ni fyw. A mae wir hefyd yn y bywyd Cristnogol. Bod na wyliau yn y calendr Cristnogol sydd yn rhoi rhythm i ni sylwi ar bethau arbennig ynglyn â Duw ac ynglyn â'n ffydd. Advent, Nadolig, Grawys, Pasg, Dydd Gwener Groglith, Sul y Pasg, yr atgyfodiad, yr esgyniad, dwi'n sôn am yr atgyfodiad, y rhythm yma mewn gwahanol batryma sydd yn atgoffa ni, ac felly hefyd gwyl diolchgarwch. Mae'n rhoi yn bywyd ni mewn cyd-destun arbennig, ac yn arwain yn meddyliau ni feddwl am fywyd yng nghyd-destun Duw fel crewr, ni fel creaduriaid, hon yn greadigaeth, nid yn unig y ddeiar, ond y galaxy, y galeithau, yr planedau, enfawr y greadigaeth yma. Nid ffliwc ydy'r rheswm am ei fodolaeth o, ond bod Duw wedi ei greu. A mae yna bethau pwysig ynghlwm wrth y cynheuaf a diolchgarwch. Ac yn ystod y gwasanaeth, da ni am feddwl am rhai o'r pethau yma. Ond sôn am rhythm, dwi wedi penderfynu yng mhob Oedfa foreol bod ni'n mynd i gael can i'r plant. Ac os da ni wedi bod mewn cylch, o bod plant ddim yn dod, o fel doedden ni'n cyfarfod, oedden ni ar Zoom, oherwydd does na'm darpariaeth ar eu cyfer nhw. A da ni'n wedi bod yn rhoi darpariaeth ar eu cyfer nhw, oherwydd does dim plant. A da chi'n gyfarwydd ar gan yma, da ni wedi chanu hi. Neith Catrin atgoffa ni sut mae'r gan yn mynd. A falla, pan fyddwn ni'n canu, gewch chi sefyll ar eich traed. Mae yna symudiadau sy'n rhaid chi gwneud nhw. Wrach fydda i'n gwneud chydig ohonyn nhw. Os da chi'n anghyfforddus, peidiwch. Gewch chi chwerthin am ymhen i. Es i Sainsbury's wythnos dwytha, meddwl gwneud dipyn o ymarfer corff. Es i brynu siocled. Gwneud ni'n mynd fel hyn. Enw'r siocled oedd Aero, oedd ni'n galw fo'n aerobics. Tama di aros bryd i hwnna, hwnna di'r un gorau. Catrin. Rwy'ch godi gan ni. Mae'n Duw ni yn Dduw mor fawr. Mae'n Duw ni yn Dduw mor fawr. Mae'n Duw ni yn Dduw mor fawr. Mae'n yn dal ni yn ein llaw. Mae'n Duw ni yn Dduw mor fawr. Mae'n Duw ni yn Dduw mor fawr. Mae'n Duw ni yn Dduw mor fawr. Mae'n yn dal ni yn ei law. Yw'n uwch na'r holl tal, mae'n ddofnach na'r submarin. Mae'n lletach na'r bydysawd mawr, a tu hwnt i'n meddwl ni. Mae'n fy nabod, mae'n fy ngharu, ers cyn creu bopeth byw. Mor fendigedig ydi bod yn rhan o greadu. Mae'n Duw ni yn Dduw mor fawr. Mae'n Duw ni yn Dduw mor fawr. Mae'n Duw ni yn Dduw mor fawr. Mae'n yn dal ni yn ei law. Mae'n Duw ni yn Dduw mor fawr. Mae'n Duw ni yn Dduw mor fawr. Mae'n Duw ni yn Dduw mor fawr. Mae'n yn dal ni yn ei law. Mae'n uwch na phob. Mae'n ddyfnach na'r submarin. Mae'n lletach na'r bydysawd mawr. Mae'n fynawod, mae'n haru, ers cael greu bopeth byw. Mor fendigedig ydi bod yn rhan o greadu. Mae'n Duw ni yn Dduw mor fawr. Mae'n Duw ni yn Dduw mor fawr. Mae'n Duw ni yn Dduw mor fawr. Mae'n dal ni
Mae'n ni yn byw mor fawr, mae'n ei dal ni yn ei law. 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 Da iawn. Rwy'n cael seibiant y dydd y ddŵr rwy'n. Ond mae'r emyn plant yn annog ni addoli ac i ystyried mawredd Duw. Nid Duw bychan ydi o. Nid Duw y corneli. Nid Duw hebrym. Ond mae Duw mawr. Mae Duw sydd yn creu. Mae o'n Duw sydd yn llawn cariad. A'r peth cyntaf dwi eisiau ni feddwl amdano fo ydy Duw fel creuwr. Byd ydy hwn sydd wedi greu. A mae'r ffaith honno newid yn bydolwg ni o bethau. Dysgeidiaeth y byd modern ydy, na damwain ydy hwn. Ffliwc, siawns ydy'r rheswm bod y ddeiar yn bodoli a bod chi a fi yn fama bora yma. Mae'r rhai yn teimlo gwrthdaro rhwng esblygiad, evolution, a creu. Dwi'n edrych arno fo fel bod Duw wedi creu y ddynoliaeth rhywsut. Mae rhai pobl yn credu bod o yn wirthiol, a mae Cristnogion eraill yn credu bod Duw yn defnyddio prosesau naturiol fel esblygiad i ddod â'r byd i fodolaeth. Ond y peth pwysig ydy bod ti'n greadigaeth, a bod Duw llawn cariad wedi dod â hyn i fodolaeth. Gyda un o'r crochennydd yn y fan yma, geiriau o Eseia, ond bellach dyn ni gyd fel rhywbeth aglan. Dwi'n gwybod ar hynna'n hwyr. Yr adnod ar ôl o ydy, Duw ydy'r crochennydd, a mae Duw yn eich mwldio chi fel y clai sydd ganddo yn ei ddwylo. Dwi'n meddwl na Eseia 64:5 ydy'r adnod dwi wedi gopio yn anghywir. Ac yn Genesis pennod 1, mae o'n sôn am hyn. A mae o'n bwysig. Mae o'n bwysig. Oherwydd, heb Dduw y creuwr, does dim gwir ystyr, does dim gwerth, os na prosesau cemega yda ni yn unig, a mae newid ffordd pobl o ymddwyn tuag at ei gilydd. Mae y salmydd yn dweud, gwaith dyfysedd y lloer a'r ser, yr rhai a osodaist yn ei lle. A mae'r cread yn llawn o ryfeddodau ac yn harwain i fod eisio addoli yr creuwr. Felly, na ni wylio fideo, 3 munud ydy'r fideo, gobeithio, yn dangos rhai o ryfeddodau byd natur. Felly, gobeithio bydd y fideo yn rhedeg.
y cread rhyfeddol yma da ni'n byw ynddo fo yn enyn addoliad yna ni. Mae'r salmyn yn sôn, dydy, dwi'n meddwl bod gynnon ni'r adnod nesaf bod ôl bysedd y crewr yn y cread. Wrth edrych allan i'r gofod a gweld gwaith dy fysedd, y lleiad a'r ser a osodais yn ei lle. Beth ydy pobl i ti boeni amdanyn nhw? Pam cymryd sylw o un person dynol? Ac yna Salm 19, mae'r nefoedd yn dangos ysblander Duw, a'r awyr yn dweud am grefftwaith ei ddwylo. Mae'r neges yn mynd allan bob dydd, mae'i gweld yn amlwg bob nos. Does dim llais go iawn na geiria, na dim i'w glywed yn llythrenol, ond mae pawb wedi clywed beth maen nhw'n ei ddweud, a'r neges wedi mynd allan i ben draw'r byd. Bo chi'n gallu edrych ar y cread a cael eich cyfareddu gan yr hyn da chi'n ei weld. Da chi'n sefyll a gweld y wawr yn codi, a mae'n awydd yno chi'n dod i ganmol i ni fel Cristnogion, canmol y crewr am odi dwgrwydd yr hyn sydd yn yr cread. A bod ôl bysedd Duw yn yr hyn mae o wedi i greu. A bod o'n annog ni i droi at Dduw. Ôl bysedd y crewr o fewn i'r cread. Lle o'n i'n mynd rhaid? Dewch chi ni weld. Wrach bod chi wedi clywed am yr artist yma, oherwydd mi o'na gerflun, dyma'r cerflun ohono fo, yn stesion gorsaf tren Waterloo yn Llundain. Maen nhw wedi symud o rwan i ryw amgueddfa ar y cyrion, ond Terence Queno oedd enw hwn. Ac oedd o'n enwog iawn, nath o'n neud dros 6,000 o lyniau olew. Ac oedd o'n arbenigo mewn llyniau trenau, peiriannau, diwydiannol a militaraidd hefyd. Ac oedd o'n hoffi gwneud y lluniau manwl yma. Ond oedd yna un peth arbennig oedd o'n ei wneud. Gan i weld yr sleid nesaf. Be oedd o'n wneud oedd o'n rhoi llygodan bach yn ei luniau. A maen nhw deitha fi, dwi wedi methu ffeindio hi, bod yna lygodan yn y llun yma o'r tren gan Terence Queno. Ewch ar y we ar ôl mynd adra, chwiliwch am ei luniau fo, a chwiliwch am y llygod bach. Oherwydd yn ei luniau fo, mae'r llygod bach yma yn ymddangos wedi cuddio. A da chi'n gwybod bod darlun yn perthyn i Terence Queno os oes yna lygodan bach yno fo. Mae ôl bys arbennig Terence Queno yn ei ddarluniau. Drychwch ar y llun yma dros ginio rwan ar y we ar Google, a mae yna lygodan yn fanna. Ac felly'r cread, mae'r cread yn deud rhywbeth am y crewr. Mae'r cread yn enyn ymateb yn calonna ni tuag at y crewr ei hun. O'na bennill ar y dechrau, nef a deiar, tir a môr, sydd yn datgan mawl i'r ior. Fyny dithau fenaid fod yn y canol heb roi clod. Ac oherwydd na cread yda ni, nid lwc, nid ffliwc, yma gwerth arbennig i'r byd. Pob planhigyn, pob creadur, pob person da ni'n dod ar ei draws, maen nhw werthfawr, maen nhw wedi cael eu creu gan Dduw. Ac o ganlyniad ddyran ni byth gamdrin, neu dirmygu, neu bod yn fychanus, heb sôn am ladd person arall. Oherwydd mae o wedi cael ei greu i fywyd gan Dduw. A mae credu mewn crewr yn gwneud ni deimlo'n werthfawr hefyd. Mae Duw wedi'n greu yn ei gariad. Ac mor anodd mae'r bywyd yma'n gallu bod, dwi'n gwybod y mod i'n greadur i Dduw. A ni mlaen at beth arall yn y munud. Ond na ni ddarllen gweddi hefo'n gilydd a canu yr ail emyn. M am fenywod, D am dynion.
So os wneith y menywod allan dechrau wedyn y dynion a wedyn bob yn ail. Y mae'r haul, y lloer a'r planedau yn canu dy glod. Y mae tawelwch helaeth y gofod yn llawn o thogoniant. Mor ogoneddus yw denw yn y bydysawd. Y mae'r ddeiar yn llawn o'th gyfoeth. Y mae amser hau a chyneuaf yn dy law. Y mae pobl yn cydweithio â thi i gynhyrchu ei fwyd. O arglwydd ein brenin, mor ogoneddus yw denw yn y bydysawd. Gosodais ddynoliaeth yn feistr ar dy greaduriaid. Mae does hineb yn cynyddu. O arglwydd ein brenin. O arglwydd ein brenin, mor ogoneddus yw denw yn y bydysawd. Amen. Diolch yn fawr i chi. Mi ganwn ni yr emyn nesaf, efo pwyslais ar ddiolch. A fyddai'n cael cyfle i sôn ychydig am ddiolch y nes ymlaen. Am heilwen glir ac awel fwyn i ti o dad diolchwn. Felly mae gwyl Ddiolchgarwch yn atgoffa ni bod creuwr, yn atgoffa ni yn bod ni wedi'n creu, bod gwerth cynhenid yn y cread ac yn y creaduriaid, yr anifeiliad a'r planhigion, ac yn arbennig felly pobl. A da ni'n gofod sylweddoli hynny wrth edrych ar y byd ac edrych ar yn gilydd. Ac fod y cread bod ôl bysedd Duw ar y cread, da ni ddim yn gallu dod i adnabod y crewr drwy y cread. A dyma pan bod Iesu Grist wedi dod i'r byd.
Fel yn bod ni yn fwy na rhyw fath o dybu o fod na greor. Ond drwy Iesu yn dod i adnabod Duw. A dyma adnod i chi yn y fan yma sydd yn fideo. Wrach dwi ddim wedi copio'r adnod. Ioan 14. Nes ymlaen o'n i, ie? Dwi wedi neidio ti? Sori, dwi wedi colli'r trefn. Fi ydy'r ffordd atebodd Iesu. Yr unig gwir a'r bywyd. Does neb yn gallu dod i berthynas gyda Duw y tad, ond trwy o fi. Os ydych chi wedi dod i adnabod i, byddwch yn adnabod fy nhad hefyd. Yn wir, da chi yn ei adnabod bellach ac wedi weld. Felly, mae Iesu'n fan yma'n sôn, da chi yn gallu rhyw fath o wybod am greor. Ond dyna fi, medda Iesu, da chi'n gallu dod i'w adnabod a'i ddeall yn glir ac yn eglur. Yn yr ymgnawdoliad, mi oedd Duw wedi dod i'r byd ac wedi esbonio ei hun, a'i gariad, a'i fwriad, a'i deyrnas, a'i achawdwriaeth yn Iesu Grist. Felly ynddo fo, da ni'n mynd gam ymhellach na bod y cread yn yn hannog ni i'w addoli. Ond mae hynny'n wir hefyd yn yn hanes ni. Dwi'n cofio pan o'n i'n lled ifanc yn 1980, o'n i'n sôn ar dechrau am Geraint Jarman, nath o ryddhau album Fflamau'r Draig. A mi o'n i ag un o'n ffrindiau, Gethin, las priodas i a Vicky, yn hoffi dysgu y darnau gitar o albums Cymraeg. Ac oedd ganddo fo amp a gitars yn ei garage, ac oedd ni'n mynd yn y fan hwnna. Ac mi oedd album Fflamau'r Draig wedi dod allan. A mae yna gan, mae rhywbeth bach yn poeni pawb o hyd ar yr album. Rhywbeth bach yn poeni pawb o hyd. A, da chi fel, o'n i wedi gweithio allan bod o'n ond yna un cod doedden ni'n methu weithio allan hefo'n clustia. Ac oedden ni'n gwrando yn trio byseddu ar y gitars y gwahanol cods, a doedden ni'n gallu. Ond mi oedd yna gyngerdd yn Plas Coch yn Sir Fôn. Ac oedd Geraint Jarman a'r meistro Titch Gwilym yn chwarae y gitar flaen. A pan oedd Titch Gwilym yn y gitar flaen, oedden ni fel criw o hoci a ffraiers yn mynd i'r tu blaen y fanna i wylio y meistr. Ac oedden ni'n gweld o yn chwarae rhywbeth bach yn poeni pawb ar y gitar yn feistrolgar yn ei arddull arbennig ei hun. Ac ar ôl y cyngerdd, mae Gethin yn dod ata fi a dweud, nes ti weld o? Na, nes ti weld y cod oedd yn chwarae? Na, a dyma fo'n ôl i gitar, yn dweud, dyma'r cod sydd yn rhywbeth bach yn poeni pawb. A fydrai dal chwarae'r cod oherwydd oedd o yn diminished o ryw ffurf neu gilydd. Mi oedd y meistr, oedden ni wedi bod yn presenoldeb y meistr. Ac oedden ni wedi dysgu sut i chwarae'r cod. Ac yn Iesu Grist, mae yna rhywbeth pwysicach na hynny wedi digwydd. Mae mab Duw, y meistr mawr wedi dod i'n plith ni. Ac yn Iesu Grist, da ni'n dysgu am gariad Duw. Da ni'n dysgu am ffordd Duw. Da ni'n dysgu am fwriad Duw. Da ni'n dysgu am arwyddocad, y groes a'r atgyfodiad. Da ni'n dysgu pam y dylan ni fod yn hael, pam y dylian ni ddiolch o fod yn cwmni Iesu, y meistr mawr. Cyn i ni fynd ymlaen at elfen arall, na ni fynd i wylio fideo Ddiolchgarwch. A diolch i'r Eglwys Presbyteraidd am y fideo.
Cyn i ni symud ymlaen, chydig bach o wybodaeth i chi. Da chi gweld postar yn y fan yma, diolch i ti fyw. Na Theos ac Olwen wneud y postar yma ni. Maen nhw'n ymddihiro bod nhw'n methu bod yma, ond mae yna ddigwyddiad teuluol ganddyn nhw. Ond da nhw'n gwneud postar hyfryd yn y fan yma, efo'r haul pluog wedi greu. Dewch yn y diwedd i weld y poster. Mae'n goed a pobl bach yn y fan yna wedi i llunio, wedi creu yna. Does bod ni am un greadigol hefyd fel Duw ei hun. Cofiwch am y bocsys Operation Christmas Child, i llenwi nhw erbyn pythefnos i heddiw, a dewch â nhw i mewn. Mae gynnau rei ychwanegol yn y cefn yn fanna, os da chi ddim wedi cael bocs yn barod, ac yna mi allwn ni fynd â nhw i'r ganolfan. A mae ffordd syml o ddangos cariad a charedigrwydd tuag at blant yn arbennig dros dymor y Nadolig. A mae yna chydig o fwyd y fama, diolch i'r rhai sydd wedi dod â nhw. Pwysleisio eto, bob wythnos cyntaf o'r mis, da ni fel eglwys yn casglu bwydyr. A mae Tudur chwarae teg yn mynd â nhw i Rainbow of Hope ac at yr ymgeiswyr lloches a'r digartref. Mae'r angen dal yna. Mae yna bobl dal yn ddigartref a mae yna ymgeiswyr lloches ychwanegol wedi dod i Gaerdydd. A mae o yn rhywbeth da ni'n parhau i gefnogi, ac hefyd mi fyddwn ni yn gwneud mwy o hynny dros dymor y gaeaf. Mae yna lyfr Cerddi'r Cadeiriau Bach gan Hannah Roberts wedi ei gyhoeddi, ac maen nhw ar werth am 10 punt, gyda'r holl elw yn mynd tuag at gymorth Cristnogol. A mi fydd Mai Robbins yn dod â tocyn ohonyn nhw i'r Oedfa pnawma. Felly, os yr hoffech chi gael copi, mi allwn ni gael rhai, a fydd ganddo ni rhai yma bora dydd Sul o hyn ymlaen hefyd. Coeddiadau'r wythnos, 3:00 Oedfa yng Nghapel y Methodistiaid, 4:04 Angor yng Nghaffi Lyfgyn, Nos Lun Cwr Gweddi, 7:07 ar Zoom, a mae yna groeso i bawb ohonoch chi ymuno yn y Cwr Gweddi. Nos Fawrth mae gweithgor Ebeneser Cnoi Cil yn cyfarfod am Zoom 6:07. Y Sul nesaf, pwysleisio'r 2 Sul nesaf, fyddai ffwr am 2 Sul. Sul nesaf mae Sian Rhys, ysgrifennydd y Cynghrair Efengylaidd yn y 2 Oedfa, am 10 ac am 3. A'r Sul wedyn, Sul olaf Hydref, mi fydd Cynan Llwyd yn arwain y 2 Oedfa. A mi fydd o'n rhannu hefo ni am sefyllfa Afghanistan. Felly, gnewch eich gorau glas i ddod y 2 Sul nesaf i'r Oedfa'n. Atgoffa chi dydd Mercher, yr ugeinfed o'r Hydref, fe fydd anglaf Dr Denzil Davies yn cael ei gynnal yn amlosgfa'r Bari am 1:00 y prynhawn. A dyna'r cyhoeddiadau. Fedrai'm dweud be o'n i'n arfer dweud fe wnawn y casgliad. Dwi'n teimlo fel gweddio fyna. Dwi eisiau gweddio efo chi. Cos da ni o'r byd a da ni yn y byd. Gawn ni wedi arglwydd. Da ni cyflwyno'r pethau da ni wedi codi yn y cyhoeddiadau, meddwl am anglad Dr Denzil dy Mercher, ac yn cyflwyno'r teulu i ti a Betty Wyn yn ei galar ac yn ei hiraeth. A gofyn y byddi di yn cael dy freichiad tragwyddol amdani, ac y bydd golini atgyfodiad yr Iesu yn llewyrchu yn gynnes ar y teulu hwnnw. Da ni gweddio dros Operation Christmas Child a dros y plant anghennus sydd yn y byd yma, y tlodi embyd sydd mewn rhai gwledydd, a rhai sy'n dioddef fwyaf ydi plant bach a mamau. Nid i'n gwneud ni fel eglwys Ebeneser yn eglwys feddylgar sydd yn ymateb i dy gariad di yn yr Iesu drwy garu yn gilydd a charu ein cyd-ddynion, gan fod yn hael gyda'r adnoddau a'r arian yr wyt ti wedi ymddiried i'n gofal ni. Da ni'n meddwl am y digartref a'r ymgeiswyr lloches yma yng Nghaerdydd. A
A da ni'n gweddio dros y gwaith o ymestyn atyn nhw, o weini arnyn nhw, o ddarparu adnoddau sylfaenol bywyd ar eu cyfer nhw arglwydd, a gwneud hynny yn denw di. Da ni'n gweddio dros fudiadau fel enfysgobaeth, y byddi di yn eu llenwi nhw ag egni newydd wrth i'r Covid yma leihau gobeithio yn ei effaith, fel yn bod ni eto yn gallu gwasanaethu yn ymarferol ein cyd-ddynion. Gweddiwn dros yn gilydd fel teulu ffydd yn Ebeneser a thros yn cyd-aelodau i gyd. Da ni'n meddwl am yn rhieni, am yn brodyr anchwiorydd, am yn neinian teidia, am yn plant anwirion, ac yn eu cyflwyno nhw'n dyner i dy ddwylo di. Yn enw Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Wan ta wrth gloi a tynnu tua terfyn y gwasanaeth, mae gwyl diolchgarwch yn rhan o rythm bywyd yn atgoffa ni o bethau eraill pwysig hefyd. Checio beth gynnau ar y sgrin. Okay. Mae gwyl diolchgarwch, fel yn ôl yr enw, yn hannog ni i ddiolch i ddiw am fendithion. Da ni gallu byw bywyd a da ni gallu mynd i rythm seciwlar sut da ni'n cymryd pethau heb fod na ddiolch yn calonna ni. Y banad o de, yr uwd, y cerddoriaeth, yr chwaraeon, yr cartref, y teulu, y bendithion da ni'n gael o ddydd i ddydd, rhodd ydyn nhw gan y criwr. Dach chi'n byddai'n meddwl bod yr anadl dwi'n ei gymryd pan dwi'n sôn am bethau fel hyn, bod Duw yn ymendithio fi hefo'r anadl hwnnw, hefo'r dydd heddiw. Dwi wedi cael diwrnod arall i fyw bywyd heddiw yma, dydd Sul 17 o Hydref. A mae hwn yn bresant gan y criwr. Tydw i'm yn gallu cymryd fori yn ganiataol. Da ni'n gwybod pa mor frau ydy'n bodolaeth a'n heinios a'n cyflwr ni fel pobl. A mae gwyl y cyneuaf yn hannog ni, rhowch ddiolch i'r arglwydd. Meddyliwch am y bendithion da chi yn ei cael. Arafwch yn y prysurdeb. Meddyliwch am y bendithion ma'ch teulu chi wedi gael. A gadewch i ddiolch gronni yn eich calonna. Ac i oedfa fel hon fod yn gyfle i ddeud arglwydd, da ni diolch i ti'n syml am y bendithion enfawr da ni'n gael yn dymhorol ac hefyd drwy yr arglwydd Iesu. Mae gwyl diolchgarwch hefyd yn hannog ni i fod yn hael hefo'r bendithion da ni'n ei gael. Nid i fod yn gryntachlyd ac yn hunanol ac i bentyru arian ac eiddo a meddianna. Ond i sylweddoli, mae Duw wedi rhoi hwn i fi a mwy na digon fel y mod i'n gallu i rannu fo hefo pobl eraill. Gair yn Leviticus, nid yn Beibl.net, ond Beibl Wirion Morgan ydy lloffa. Gair lloffa. Oedd Duw yn annog y genedl i pan oedden nhw'n cyneuafu ac yn hel yr yd a ballu. Peidiwch a mynd i'r ymylon, ond gadewch dipyn i'r gweddwon ac i'r amddifad. A pan da chi wedi hel beth da chi di angen, oedd yr amddifad a'r gweddwon yn gallu mynd i'r cae a chymryd yr yd oedd wedi adael. A mae'n deud, rhan modd, hefo grawnwyn, peidiwch a cymryd yr sypiau grawnwyn i gyd oddi ar y wynwydden. Cymrwch beth da chi angen a gadwch y gweddill ar gyfer y tlawd, yr anghennus, y weddw a'r amddifad. Wel, does gen i ddim ceia, mae gennau ddwy wynwydden yn y cefn, ond dyn nhw fawr o werth. Felly sut da ni yn cymwyso hwn i 2020? Wel, da ni fod i edrych ar yr hyn sydd ganddo ni, a da ni ystyried be fedra i roi a'i rannu hefo'r rhai hynny sydd yn dlawd, yn lleol, hefo'r rhai hynny sydd mewn angen yn fyd eang. Mae diolchgarwch yn annog ni fod yn hael, byddwch yn hael. Ystyriwch yr adnoddau sydd ganddo chi ac ystyriwch sut y gallwch chi defnyddio nhw mewn caredigrwydd. Mae'r byd ma'n dydyn yn annog ni fod yn hunanol. Casglu mwy na dych chi angen. Mae Duw yn dweud, defnyddiwch yr hyn dych chi angen
a rhannwch beth sydd dros ben. A dyma'r adnodau o Leviticus, Duw yn gorchymyn Israel. Pan fyddi'n casglu'r cynheuaf, rhaid i ti beidio casglu'r cwbl o bob cornel o'r cae. A ffaint mynd drwy'r cae yn casglu popeth sydd wedi adael ar ôl. Paid casglu'r grawnwyn sy'n dy wynllan i gyd. A phaid am mynd drwy'r wynllan yn casglu'r ffrwyth sydd wedi disgyn ar lawr. Rhaid i ti adael peth i bobl glawd, ac i'r rhai sydd ddim yn bobl Israel. Fi ydy'r arglwydd dy Dduw di. Un fel hyn ydy Duw yn y cread. Mae'n rhoi bendithion i ni, mae'n rhoi adnoddau i ni, mae'n rhoi cyfoeth i ni, a mae'n dweud, peidiwch defnyddio'r cwbl i chi'ch hunan. Rhannwch yn hael i'r rhai hynny sydd o'ch cwmpas chi yn dlawd ac yn anghennus. A'r peth ola, a mae hwn yn bwysig iawn y dyddi yma, ydy fod diolchgarwch ac cynheuaf yn atgoffa ni fod Duw wedi rhoi y byd yn gofal ni fel dynoliaeth. I edrych ar ôl y greadigaeth, i edrych ar ôl y planhigion a'r anifeiliaid a'r harddwch. Da ni cael y darlun yn Genesis, mae Duw yn dweud, edrychwch ar ôl hwn yn gydwybodol ac yn ofalus. A da ni cael yn atgoffa y mis yma, a diwedd y mis a dechrau Tachwedd, mae'r gynhadledd fawr byd eang yn cael ei chynnal COP26 yn yr Alban, lle mae cenhedloedd y byd yn sylweddoli, da ni ddim wedi gwneud be mae Duw wedi ofyn i ni. Da ni wedi rheibio y greadigaeth, da ni wedi treisio byd natur, da ni wedi defnyddio'r adnoddau yn fyrbwyll ac yn hunanol, da ni wedi cynhyrchu gwenwyn o bob math sydd yn cael ei ryddhau i'r awyr da ni anadlu. Da ni wedi creu plastig sydd yn beleni bach yn ein dŵr ni erbyn hyn, heb sôn am y poteli plastig sydd yn y moroedd, wrth y biliynau. A mae Duw wedi dweud, eich cyfrifoldeb chi ydy edrych ar ôl fy nghread i. A mae rhaid i ni weithredu nawr yn does, os ydym ni'n gydwybodol yn ffydd fel Cristnogion, yn bod ni'n edrych ar ôl cread Duw. Yn annog gwleidyddion i wneud penderfyniadau mawr. Mae rhaid i ni wneud penderfyniadau mawr. Nid da ni'n dwyn dyfodol yn plant anwirion, a'n gorwirion, drwy yn hunanoldeb ni yn hunan fel cenedlaethau. Sgynna i adnod arall, ti dir? Rwysfed salm, da chi'n gwybod am y geiriau yma. Rwy ti wedi wneud yn feistr ar waith dy ddwylo, pobl dynoliaeth, a gosod popeth dan i awdurdod, defaid a cychen a bob math, a hyd yn oed yr anifeiliaid gwyllt, yr adar sy'n hedfan, y pysgod sydd yn y môr, a phopeth arall sy'n teithio ar geryn tymoroedd. Miloedd o flynyddoedd yn ôl o Duw yn deud wrth ddynoliaeth, gwrandwch, dwi'n rhoi trein i chi ofalu amdano fo. A heddiw, da ni ddim wedi gwrando arno fo, a da ni mewn twll o lygru a dinistrio a lladd, a mae amrywiaeth, y bio yn gwledu ni'n diflannu yn sydyn. A mae diolchgarwch yn yr atgoffa ni, mae Duw yn griwr. Mae ganddo ni gyfrifoldeb tuag at y criwr. A mae rhaid i ni weithredu mewn cariad i adnewyddu creadigaeth Duw. Felly dyna diolchgarwch mewn 50 munud. Mae'n lot o stwff, does, yn gysylltiedig ar wyl yma. A dyma pam hyd yn oed mewn dinas a mewn cyd-destun dinesig, lle mae madarch ni yn Lidl a Sainsbury's a Aldi a Waitrose i sylweddoli na'r drigaredd Duw yr ydyn ni'n byw. A bendithion ydy'r stwff da ni fwyta a'i yfed a'i gael. Cyn canu'r emyn ola, nawn ni ddarllen gweddi eto hefo'n gilydd. Mi na i ddarllen y darn cyntaf, ac os newch chi ddarllen ysgwennu bras, a nawn ni weddio hefo'n gilydd. Wrth i ni ddathlu diolchgarwch arglwydd, helpa ni i gydnabod di yn griwr dawnus a pherffaith. Wedi hwn am dy fendith o arglwydd.
Wrth i ni edrych ar y byd o'n cwmpas, boed i ni weld ôl dyfysedd di ynddo yn y creaduriaid y planhigion a phobl. Gwediwn? Ac wrth fyfyrio ar y cread bendigedig, tywys ni weld bod ystyr a gwerth i'r cwbl oherwydd mae ti a'i creodd. Gweddiwn? Trwy'r cread deuwn i wybod amdanat, ond trwy ffydd yn yr arglwydd Iesu deuwn i thadnabod. Gweddiwn am dy fendith o arglwydd. Wrth i ni ddathlu gwyl y cynheuaf, gwna ni yn bobl ddiolchgar am bob bendith a gawn. Yn bobl hael fel ti dy hun wrth rannu ein hadnoddau gydag eraill. Yn bobl ofalus wrth edrych ar ôl y cread a roddais di'n gofal. Gweddiwn am dy fendith o arglwydd. Yn enw Iesu. Amen. A pa emyn arall? Dwi'n di dewis, mae Helen di dewis emyna heno wedyn. Swn i'n synnu os bydd hon. Trigareddau yn y cytgan ydy mercies, trigareddau i Duw tuag ata ni. Bob beth ymhell ag agos sy'n dangos Duw i'r byd. Ei enw sydd yn aros ar waith ei law i gyd. Dewch i ni ganu hefo'n gilydd yr emyn hwn. O peth ymhell ac agos sy'n dangos Duw i'r byd, ei enw sydd yn aros ar waith ei law i gyd. Efe awnaeth y seren yn disglair yn anen, Efe awnaeth y ddeilen yn wyddlas ar y pren. Ar ei drigareddau yr ydym oll yn byw, gan hynny dewch a llawen hewch, can stau yw Duw. Mae'r nefoedd a'i chymalau o dan ei gadarnlaw. Mae'n rhoddi'r heilwen olau, mae'n rhoddi gwlith a glaw. Mae gwyntoedd o'r ygaiad yn ei fydd iddo ef, ac ni ddawyn cynheuad, ond drwy'r agluniaeth nef. Ar ei drigareddau yr ydym oll yn byw, gan hynny dewch a llawen hewch, can stau. Diolch yn fawr i chi am eich cwmni. Diolch i'r tîm sydd wedi bod wrthi yn paratoi. Catrin,
Bethan, Tudur a Eilir di bod yn gyfrifol am cadeiriau. Diolch am eich help y bore yma. Gawn ni rannu y gras gyda'n gilydd. Gras sy'n arglwydd Iesu a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fydd o gyda chi, awr hon